Assalamualaikum and hi. Hari ini 19 Januari 2021, hari ke-7 PKP 2.0. Okey, dalam video kali ini saya nak share pengalaman saya memandu sebuah kereta hybrid. Pada saya, this is the closest that I get to an electric car. So, kereta yang saya dah pandu hari tu ialah kereta Hyundai Ioniq. Dia sebuah kereta hybrid, dia ada motor elektrik and also dia ada enjin. The main component yang menggerakkan kereta tu still the engine, and the motor, electric motor, just to assist the engine whenever they slow down atau just to get the more power when speed up. Saya sewa kereta ni daripada Socar, and masa tu kebetulan kami kena balik ke Muar disebabkan ada kematian sebelum PKP hari tu, sebelum PKP bermula. So pagi tu saya sewa Hyundai Ioniq for almost a day lah. I really like, I'm a techie, so when the first impression bila I masuk dalam kereta tu, daripada luar kereta tu sama je, tak ada apa yang different pun, cuma the shape of the car tu I think in terms of aerodynamic, it helps to reduce wind resistance apa semua kan. Tapi bila saya masuk kereta tu, the first time I start the car, at first dia ada push start button. So macam biasa, tekan brake, push to start. Nothing happen. Panels pun menyala, tapi there is no engine sound, tak ada bunyi apa, it's just bunyi aircon je. I was like, I tekan lagi sekali. Bila tekan lagi sekali, dia switch off pula. So at that point baru I realise that for Hyundai Ioniq, I tak tahu hybrid kan yang lain, tapi untuk Hyundai Ioniq ni you don't have to press twice untuk start the car, the push start button tu. The moment you just tekan that button, it's already started. Kalau dalam keadaan stationary, dalam keadaan idle, Ioniq dia akan gunakan power daripada bateri, so it will be powered by the battery, by the electric motor kot, I presume lah. I'm not really sure about the technical terms kat sini. So sebab tu you takkan dengar bunyi enjin. Even kalau tengok dekat meter pun, the RPM tu takkan naik, because the engine is not started yet, it's just the battery. And until few minutes kot, kalau tak silap, lepas a few minutes baru engine tu akan start to recharge balik the battery, because the battery tu I think it's not, because this is not a fully electric car, so battery tu mungkin tak tahan lama lah to power up the whole car. So that's why after a few minutes engine tu akan start, and then it will take over aircon, radio apa semua. At the same time it will recharge the battery lah. In my experience dengan Ioniq ni, it's a very seamless punya transition between conventional engine to the electric motor. And then kalau you drive, when you start and you first, bila baru nak gerak tu, dia akan, I think kalau below certain speed kot, dia akan fully utilise the motor, dia akan powered by the battery. Kalau dekat parking tu senyap, ya, just dengan bunyi aircon, tak ada dengan bunyi enjin pun. But after, if you push a little bit the pedal tu, pedal minyak tu, then baru enjin tu akan start and power up the car. So you boleh tahu from the panel, dekat the panel odometer tu, it will show when dia ada satu option dia, you boleh tengok when the car is powered by the battery and when the car is powered by the engine. So daripada situ you boleh nampak, you boleh tengok, and then dekat situ juga dia akan tunjuk, dia ada macam animation dekat sini. It will show you kalau engine ni yang fully take over the car, dia akan tunjuk macam mana power distribution to all the tires apa semua. And then kalau you brake, dia akan tunjuk macam mana it will recharge the battery, etc lah. This is not a plug-in hybrid, so whenever you want to recharge the battery you need to do the braking, atau I think kalau you tengah guna engine pun dia akan recharge the battery. Cuma one thing yang I notice masa dekat highway, even at certain speed, masa tu dekat highway speed limit lah 110 km plus minus, kalau you lift up a little bit the pedal tu, dia automatically akan run on motor tau. Engine you akan tiba-tiba nampak RPM you akan drop, and then the motor will take over, which is quite cool. Sebab tu bila when I first get the car, I terus pergi fill up the fuel full tank, and the estimated distance based on the full tank is dekat 1000 km. Full tank you boleh go for 1000 km, which is that's very fuel efficient lah. I think that's the closest that I get to a fully electric car lah. I tak pernah drive hybrid car sebenarnya ni. And in terms of power, it's not bad. Whenever you want to accelerate, the motor tu akan assist the engine, so it will give a little push to the engine. I really like the console dia tu, bila you boleh tengok whenever it shift between the engine and also the motor, which is very cool lah. Tapi kalau dalam lama tu you tak adalah nak impress sangat kan, tapi since that was my first experience, so I really like it lah. That's my closest experience in driving an electric car lah, which is a very pleasant experience. That's all my sharing for this video. See you when I see you.